Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 wa kelĩ wa matukũ 15 mwainĩ wa 10 mwaka wa 2024, nĩ na ũkethya mũsyaĩĩsya mwendwa wa Tindata. Na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na nĩĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũkũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mavatha elĩ kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya mwaki wodinĩ ya Mũĩ Mwingĩ ya Katĩ. Mokũlyo kauta kwĩkũmbĩla Raila Odinga ateũmanyĩka mũũngamo wake wa ũtongoi. Irene Kasalu kũkũlya mũvĩa wa ũseseĩ ũthamye volisi na ene nthĩ ala matwĩe kĩthekanĩ kya Kitui Game Reserve. Na mũandĩki mũnene wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ PS Muthoni kwasya komiti ya ũthesya ũsĩ wa Athi kĩla mwai nĩ ĩkũsakũwa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, woni waku nĩtũũkwasa nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Tũyambĩlĩlya, ĩtu ya kyeva nĩyeekũmbĩla mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kya Ngoo wodinĩ ya Mũĩ Mwingĩ ya Katĩ, ĩtina wa syana ila ilĩ ila nĩ mavatha sya ũkũũ wa mwaka na myei 9 kũvĩĩa nyũmba kũvikĩa kũtiwa nĩ thayũ. Mwaki ũla wavĩvya syana ii ndũnamanyĩka umo waw'o, vala nyinya wa syana ii ĩitiĩte nthĩnĩ wa nyũmba yĩ syĩ too na kũvika ndukanĩ kũmanthĩa syana ii lĩu, vala aisyokethya weethĩa nyũmba ĩĩ yĩ na mwaki na syana syatiwa nĩ thayũ. Lina Mũsangi ena maũvoo. Ũsu nĩ kyeva kingĩ nyinyia wa syana ii nĩwaweta ta wĩvikĩte ndukanĩ vala etiĩte syana ii ilĩ nyũmba, akũĩkĩĩthya kana syana ii ta nini mũno ũndũ wĩthĩa nĩsyo sikwatisye mwaki nyũmbanĩ ii. Natia nasinenge kamũthokoli naĩsae, namea nĩlatye mauta. Alafu nalatya, nooka, neew'a wasya naku nzĩanĩ nũkĩte. Nakumũla mwĩĩtu wakwa nĩthĩa syana syakwa syĩvo. Mũtati Kavengi nĩ ĩthe wa syana ii ũla ũkwatie livoti ĩĩ mwendo wa saa 2 kĩoko e mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala kĩĩ kĩmũlasimĩthisye kwosa ngalĩ na kũvika mũsyĩ. Na nĩkwatie livoti kyoko mwendo wa saa 2 na ndatĩka ta 10 oou, neew'a kana nyũmba yakwa nĩyakwatĩte mwaki na ĩendee na kũthela. Na nĩyo nũkĩlie na nathi ngose ngalĩ nĩ kenda nũke, nĩ kenda nũke none. Na ĩla nĩvikie nĩthĩie andũ mosũĩte kũsũa nyũmba nĩthĩe vyũ, na syana nasyo nĩthelie, nĩthĩe syathela. Asyai aa yu nĩmaweta ta mekwenda haki ya syana syoo, vala meũweta no ta mũndũ wĩthĩa avĩvisye syana ii. Ndamanya nũndũ ndikwona syana syakwa syĩivĩvya. Nũndũ nasyo try nona ũndũ syĩlĩ. Nũndũ no kũthaũka syĩthaũkaa na sya, no, ndiĩndĩ ya mbee kũsitia vano nyũmba. Nĩnasitiaa vaa na ngũvũthĩa kĩndũ vaa kaniti. Na ngũtia mathaũka vaa na ngwĩthĩa makoma nũndũ masaa mamo meĩ mangĩovika. Naĩthĩa ndimanya no makoma. Na kwondũ nĩkwesa kwĩthĩa nyũmba ĩvĩte ngalĩko ya ũkoma, yaani ya bedroom, na ndĩvĩte ngalĩko ya kitchen. Nũndũ kitchen yo kĩ na ngazi, ngazi nĩthĩa ĩ ndivu, tiyo nalivũka. Na kũla kwĩ kĩlĩvĩtĩ na masilia ti kũ kũvĩĩe, ĩvĩĩe ngalĩko ĩla ĩkomawa. Yu, ndikwona ũndũ mwaki ũtonya kuma bedroom, ũkwĩthĩa kwĩthĩa ndũnavĩvya kitchen. Nĩona no mũndũ wambĩkĩsya syana syakwa mwaki. Nyũmba ala ndĩsya ndĩthĩa ĩte mbingĩ. No ĩvula yakwata mwaki nũndũ ĩvo nĩthĩaa vo, na syana syĩthĩaa vo vakuvĩ. Kĩtanda kyakwa kĩ vakuvĩ na. Nĩnakũnĩka nũndũ ndina syĩ syana sya mavatha ilĩ sya tũmwana. Na ndi syana ingĩ teka isu, kangĩ no kelĩtu kamwe kala kakũũ, na ndi twana tũngĩ twa tũvĩsĩ. No tũu twĩlĩ tweetwa. Na Ndyĩsĩ ndonya kwĩkany'a ata. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ mũnini wa Kivu kĩsionĩ kĩĩ kya Lũndi ũla waweta mĩĩ ya syana ii ta yosiwe na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Mwingi Level 4, akũĩkĩĩthya kana ũkunĩkĩli nĩwambĩĩsw'e. Mbĩa syana nikwie, na nĩo no syatwaya kũkovika mbaka va. Nooka nĩtweka investigation, twakũlĩlya atũi kana wĩthĩa ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa akwatisye nyũmba ĩsu, kana wĩthĩa nyũmba ĩsu ĩna kĩlĩvĩtĩ. Syana itonya ũkwatĩa, syana syĩna, nĩ sya ĩika ĩnini, nũndũ almost myaka 2. Na tweeka utafiti, tweethĩa tũũmanyĩa syana isu syavĩsanga ata nĩ syĩ nyũmba. Asikalĩ mooka nĩmosa syana isu matwaa mortuary, makua gas cylinder, stove na taa ya kĩamuni, mathi nayo Mwingi, uchunguzi ũtwendee. Nĩ nthĩnĩ wa nyũmba ĩĩ vala mathayũ ma syana ilĩ mavikie kwasw'a kumana na mbanga ya mwaki ĩla yavikie kwĩkĩka syũo. Kũripoti vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Moi Mwingi ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũũngamo wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ ũkĩlĩtye mokũlyo maito kũkonya ngalĩko ĩla ũũngamĩlĩte mũno ĩtina ũtetea kwa ũlũmu wĩthĩanu wa ũthũkũmi wa kambuni wa Adani, ũla ene nthĩ aingĩ meũteta ũndũ ũnakwatie tenda sya mabilioni ma mbesa viasalanĩ ya kĩwanza kya ndeke kya JKIA, vamwe na ũnyaĩĩkyanĩ wa sitima kwĩsĩla wĩw'ano wa Ketraco. Ii syonthe siendee ĩvindanĩ yĩĩ Raila ũendee kũlũlũmĩlĩĩlya ODM yĩ nthĩnĩ wa ũlei. Ĩkũlyo yĩnene yĩ o Raila tea ene nthĩ ata e ngwatanĩonĩ ya kĩũthũkũmi na silikalĩ, na atonya kũĩkĩĩka ata yĩla ũkũvũthĩĩsya kĩo kya ene nthĩ yĩla mĩvango ya wangangany'a silikalĩnĩ yeeyumĩlya? Benjamin Mwaka ena maũvoo. Mũtongoi wa ODM Raila Odinga nũnatangasie ũthũkũmi wa kambuni wa Adani nĩ mũtheu ta ĩa, na vena vata ene nthĩ kũsũanĩa kwĩtĩkĩlya wose kandalasi sya kwaĩlya kĩwanza kĩnene kya ndeke kya JKIA vamwe na mĩlati ĩngĩ mĩito ya mabilioni ma mbesa, ta ũla wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima kwĩsĩla kambuni wa Ketraco. Walemavu wamekohoa. Amwe ma ateti vamwe na ene nthĩ oyu methĩĩtwe mayũkĩlya makũlyo maito kũkonya ũndũ kambuni ũũ woka ũkwatĩte tenda ii sya mabilioni ma mbesa. Makũlyo manene maelekelw'a mũũngamonĩ wa ndongoi ya ODM Raila Odinga, ũla wĩyumĩlilye keteme kũtetea ũthũkũmi na mĩvango ya silikalĩ ĩĩ mbya ya broad based. Wateo mwonie Raila Odinga nũsiniwe kĩni nĩ mwana andũ metwa Adani, ala manoosie airport ya Kenya. Nake Raila nũlikile mwana ũsu mamũtunĩvya. Yu asya mo na andũ aseo, mali tũyendee na ũkua mali ya mwene nthĩ ya Kenya. Kwoou manyai maũndũ ti maseo. Mũũngamo ũũ wa Raila wa oyu mĩtũkĩ nĩ matunda ma katatũ manene ma ngwatanĩo ya vakuvĩ ya silikalĩ na ODM, ala mambĩĩie na amemba ma kyama kyake kũtw'ĩka maminista, yaatĩĩwa nĩ ngwatanĩo nthĩnĩ wa kũmwĩnũkya mũnini wa President Rigathi Gachagua kulanĩ ya ayumbe kyumwa kĩvĩtu, na oyu silikalĩ nĩkwatie vinya kuma kwa ODM kũendeea na mbee kũthũkũmana na Adani. No mũndũ ũte na mũtwe mũseo ũtonya kwĩkwatya Raila eso provide any substantive opposition in this country, nũndũ nĩkwatya asyokete kĩmbu, nũndũ ũmũnthĩ ũtonya kwĩthĩa aineena kĩkĩ, ũnĩ ũkamwĩthĩa ndaneena kĩkĩ, na kũvikĩa vau, I think Mũkenya ũla wene vaasa na wĩsĩ ĩ Kenya ũndũ yĩendee, nĩwĩsĩ kana Raila nde for the common mwananchi. We nĩwalikile broad-based government nĩ kana maendee kũvoka mũkate ena silikalĩ ĩla yĩvo at the expense of mwene nthĩ. Mũũngamo wa Raila na ngwatanĩo yake na silikalĩ kwa vanene nĩ wonany'o wa ngwatanĩo yũkĩte ya kĩũteti ĩvindanĩ yĩĩ amwe ma ateti ma ũlei na ene nthĩ aingĩ maendee kũlũmĩlĩĩlya movalũku ma silikalĩ na maingĩvie sektanĩ sya vata ta ũiiti kwĩsĩla SHA na SHIF, kĩnandũnĩ kya kũũngamĩa kĩsomo kya ĩũlũ katĩ wa mĩvango ĩngĩ mingĩ ya silikalĩ. Na vai silikalĩ yĩnthaa yĩ nene kwa mwene nthĩ kũmĩvĩndũa ĩla woona yĩtĩkwĩanĩsya kĩla wendi wake nĩw'o. Na wasisya nthĩ ya Senegal, Sierra Leone na nthĩ ingĩ, nĩtwonete asumbĩ maithi tamu ũmwe na mwene nthĩ akasya, "Mũinavikĩĩa kwĩanĩsya kĩla tũnendaa, na ithyĩ nĩmũtũekea nĩtũũmũtũma mũsyĩ." So, na Mũkamba asya, ndũkaone kĩamba kĩ kĩnene ũkona ta kĩtavalũka. Imwe nĩsyĩnthaa syoele nthĩnĩ na kĩnthaa o kĩyenda kũthingithw'a o vaini kĩkatuũka. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwenda mũvĩa wa ũseseei kũvetanga na kũthamĩsya maovisa ma volisi kuma isionĩ sya Mutha, Kitui kya Ĩtheo, kũndũ kũngĩ kwa kĩla waweta kana nĩmekĩĩtwe mũvuko nĩ mbũlĩli ila syĩ kĩthekanĩ sya Kitui South Game Reserve na syũnyamasya ene nthĩ mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na Tana River nĩ kana mũuo ũsyoke isionĩ isu. Ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo, Rachel Nyamai, vala wenda silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũseseei kũvetanga vyũ aĩthi ma ngamĩle vamwe na ene nthĩ ala matũĩte mũtitũnĩ wa Kitui South Game Reserve nĩ kana kũkwatĩkane ũsũngĩo wa ũvungũlu wa mũuo kĩthekanĩ kĩu, na vala ene nthĩ kauta mowaĩtwe na angĩ makatiwa na maũmĩsye mai ma isasi kumana na ngusanĩsyo sya ndĩthya. Onesmus Kyalo nũtũmbanĩsye maũvoo. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Ndakĩtalĩ Irene Kasalu, nĩwamatũla mũtĩ maovisa ma ũseseei kuma ngalĩko sya Mutha, Kitui kya Ĩtheo, kwa kĩla waweta kana nĩmekĩĩtwe mũvuko nĩ aĩthi ma ngamĩle na ala monyamasya aĩmi mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River. Hawaamini hawa security walioko hapa. From the SPD to the OCS, all the security wote waende, tuletee wengine hapa. Wote wamekuwa compromised. Wao wenyewe ndio wanasaidia watu wenye wanaenda kule, ndio wanawapelekea chakula, tunajua. Kwa hivyo wote wafanye nini? Waende na tuletee wengine. Kasalu eweta kana maovisa ma ũseseei ila misioni ila syĩna ũvungũlu wa mũuo mayĩsa kũsiĩĩa ũvungũlu wa mũuo na kũnyamasw'a kwa ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, ayenda mũvĩa wa ũseseei ũmavetange kuma isionĩ isu na kũmathamĩĩsya kũndũ kũngĩ no kana mũuo ũkasyoka isionĩ isu. Total change of guard. Na hiyo pia wakati tulienda kuona PS, Kaki, mheshimiwa, unajua vizuri tuliambia PS hivyo. Because wenye wako hapa wameshughulikia tumbo zao. Na wengine hata wakipigiwa simu wanasema wamepata instructions from above. Who is above? Kasalu etambanĩtye mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Rachel Kaki Nyamai nake ũla wenda onthe ala matwĩe mũtitũnĩ wa Kitui South Game Reserve makuthũlwe kuma mũtitũnĩ ũsu, ĩweta kana nthĩnĩ wa mũtitũ ũsu ũkomete imamaini ila syovete mĩio myai ya kaũ na kũnyamasya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui. Excellency, hatuna silaha, hatuna gurunedi, hatuna hizo vitu ambao wakora wanatumia pale kwa msitu. Tunataka kuuliza serikali mara moja, watoke kwa ofisi, wakuje watoe watu ambao wako South Kitui Game Reserve mara moja. Hiyo ndio tunataka. Mũyumbe wenda Mũsumbĩ William Ruto alikĩlĩle vatanĩ ũũ, ĩweta kana andũ make nĩmanyamaĩtwe mũno kumana na ũvungũlu wa mũuo nĩ mbũlĩli ila syĩmandĩkĩte kĩthekanĩ kĩu. Excellency, there are butchers there. Wako na killer squad ambayo inaua watu. Watu wale ambao wameua watu kule Tana River, watu 14, wametengeneza maficho yao hapa South Kitui Game Reserve. Hii ni maficho. Kwa hivyo sisi tunasema hatutaki mambo mingi. Hii sio siasa, ni usalama wa nchi. Na tunakuita Your Excellency, tuokoe kutokana na watu ambao wako na killer squad ambayo inaua watu. Hao watu wameua watu 14 kule Tana River, na maficho yao iko mahali panaitwa Konekaliti, iko mahali panaitwa Enale, na iko hapa ndani kwetu. Uwatoe so that police station yetu isimame vile ilikuwa imesimama. Ndongoi syonthe iendeka nĩkwatana na kũthũkũma silikalĩ nene na ĩla ya kaunti no kana kwĩkĩĩthya mũuo nĩwasyoka isionĩ isu. Kĩĩ nĩ kumana na isese sya volisi ila inakiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River no kana kũtumany'a mũuo kũthokewa nĩ mbũlĩli kuma Tana River na kũtwaĩĩsya wanangĩko. Ni kitu ambacho imenikasirisha kama kiongozi wa Mutha ambaye nilichaguliwa na watu. Kutafuta pesa ambayo itaenda kujenga police station smart mzuri katika Kitui County ambayo itachunga watu wa area ya Mutha, lakini unapata watu wanaenda kuharibu police station na kuna action yoyote inachukuliwa 3 weeks kutoka wakati hiyo kazi ilifanyika, kazi mbaya. Let us respect each other. Mutha ni mahali ambayo ni ya amani, na sisi hatutaki kuchokozwa. Na hatutaki uchokozi wa viongozi ambao wanatafuta watu waendelee kulisha ngamia hapa. Maneno ya ngamia lazima iishe. Vote Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Komiti yĩ mwanya nĩkũsakũwa ya kwambĩlĩlya kũthesya kwa ũsĩ wa Athi ũla ũwetwa ta wĩna kĩko kingĩ na kũla kũkwatĩĩawa kĩla mwai. Kĩĩ kyaumbũlwa nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ, PS Mary Muthoni, vala wasya kana komiti ĩĩ nĩyo ĩkathingĩlĩĩla wĩa wa Nairobi Water Commission. Nĩwasya kana silikalĩ nĩyĩsĩ mathĩna ala mekũmbĩlĩte ala matũmĩaa ũsĩ ũũ wa Athi na nĩyũmbanĩtye kwĩka kĩla kĩtonyeka kũmina thĩna ũũ. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, kũweta kana kaunti sya Masakũ, Makueni na Kitui na ala matũmĩaa kĩw'ũ kya ũsĩ ũsu nĩmethĩĩtwe maikwatwa nĩ mowau ta kansa na angĩ kumana na kĩko kya ũsĩ ũsu. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Mwanũ Mary Muthoni ineenea kĩmanyĩsyonĩ kya KMTC kya Manza vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. We must be able to eliminate cholera. We must be able to eliminate polio. Nations. We must be able to eliminate vector-borne diseases like malaria. Most of these diseases are Aelesya kana nũkwenda na ũsukumĩa kũseũvw'a kwa nzama ya kũthĩnĩkĩa kũthew'a kwa ũsĩ wa Athi ũla wĩsĩlĩte kaũndĩnĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba, na ũendee na ũthũkũany'o kĩla ĩvinda, na kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩyĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ mũnene wa kũkwatwa nĩ mowau. That your Athi River is in a mess. And I want to promise you that we are going to set up a committee, and I'm going to invite all the partners so that we deliberate on that river cleaning. It can be done. It can be done when we join hands, and even if it becomes part of Epuka Uchafu, that every month we will practice Epuka Uchafu by cleaning that river, then so be it. And I am sure my partners here, they have heard and they have agreed to come on board to help us. But I want to say something. I want to talk about enforcement. Yesterday, I met the public health officers from across the country, from the 47 counties, and I challenged them, "Go back to your work. Inspect premises, inspect businesses, inspect food kiosks, and close all those that do not comply." Because we cannot continue living in a country where people do not follow the laws. Where there are no rules and regulations, we are bound to fail. So I'm asking our public health officers from across the country, let them assist us. And the public health officer in Machakos, I am asking him or her to assist us to identify where the challenges are. He's there. Kũatĩana na syĩko sya maũtau wa kanza ũla ũendee na kwongeleka na kwĩkĩa ene nthĩ mũisyonĩ ona angĩ kũtiwa nĩ mathayũ moo. Nake mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, aweta kana ve na vata ĩtambya ya mĩtũkĩ kũvikĩĩwa no kana kũthesya ũsĩ ũyũ wa Athi. Vaa Mwangangi aongela kana ve ũelu vosewa matambya ma kĩmĩao kwa ala methĩĩtwe maithokoany'a kĩw'ũ ũsĩnĩ ũyũ wa Athi. Madam PS, from where you sit as public health, we have a problem in this county. And the main problem is part of what you do on a daily basis. And I'm talking about Athi River. This Athi River here is an historical river and a source of livelihood to so many people. Now, we have polluted this river. Remember, this is the main source of water to the famous multi-billion Thwake Dam, which will bring water to Konza Techno City and also ensure a lot of irrigation between Machakos, Makueni, and even Kitui and some parts of Kajiado. Public health issues is a collective responsibility. It is not a one-man show. It is not a PS's job. It is not a DG's job. Neither is it a job for the national administration alone. It is our collective responsibility. And that is why we are here. National government, county government, national administration, our partners. I can see Dettol here. Ukinawa mkono na hii sabuni ya Dettol, wewe jua hutapata germs ukiondoka hapa. Itakuwa imeisha kabisa. It is a collective responsibility. Are we ready? Are we ready? Epuka uchafu. Epuka uchafu. Na kuepukana na uchafu itatokana na wewe kuanza kunawa mkono. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngoma, naomba. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ Eboni Mũtĩsya nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Na ĩndĩ no ũseo tũkosa mawoni ma ene nthĩ ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Baada wa Mavuni aĩtye pole sana kwa mavatha asu. Mũthui wa Ngutĩ aĩtye pole sana kwa familia ĩsu. Na ĩndĩ ithyĩ twa ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtwatũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mũsyĩ ũsu, na ĩndĩ tũĩkĩĩa kana aki nĩ kũvikĩa endwa ma mũsyĩ ũsu. Tũkĩlanĩlye ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ waĩtye Raila okitĩaa mbũni yake mwene na ndatethya mwene nthĩ olwe nĩ Raila na matĩthukĩĩsya wasya wa Kalonzo Musyoka. Ũsu nĩ James Musyoki kuma ngalĩkonĩ ya Nunguni. Na ĩndĩ twĩona ũngĩ waĩtye kana Mũtongoi TV, Raila kũsupport Adani ekie kwambĩĩa kwa vyũ. Na yu nũndũ Akenya aingĩ nĩmamwoneie vaasa 2027 nde andũ emea, endai ngalĩkonĩ ĩĩ, athi akathyũmũe nesa. Nĩ Anthony Maua kuma ngalĩkonĩ sya Mbooni. Nĩngũmatũngĩa mũvea nũndũ wa mawoni moo. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa menda kũneenanĩw'a. Ĩvinda ĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Silikalĩ wa kaunti ya Makueni ũkwatĩanĩie na ene ianda kĩvathũkany'o wĩvo silikalĩ wa katĩ kũvanĩĩa kwĩthĩwa na walan'yo wa kwaka nyũmba ya kĩthĩo ĩla kĩeleelo kĩnene nĩ kũmbany'a syĩndũ sya tene na ĩngĩ kũtũngĩanĩa ũmanyi wa tene wa Mũkamba na kũũsũvĩa. Ũũ nĩwĩkĩĩthiw'e nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya kya kũlilikana kĩthĩo kya Mũkamba kĩla kĩtwaĩĩw'e sokonĩ wa Emali, kyathĩ kĩla kĩtongoew'e nĩ Doctor Evans Taracha. Jocelyn Nzilani, ũla nĩ mwandĩki mũnene wa maũndũ ma ũkũna kĩthĩo na mũei wa kĩnandũ Mũtukũ Mũindi. Kennedy Mũlingi ena maũvoo. Maineena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya kya ene ianda kĩvathũkany'o kĩla kyaendeea kĩsionĩ kya kũsũvĩa kĩthĩo kya Mũkamba mũsyĩnĩ wa Emali kaũntĩnĩ ya Makueni, ene ianda aa nĩmetĩkĩlana kũendeea kwĩkĩa mawalany'o ma kũendeesya kĩthĩo kĩĩ mĩthenyanĩ yũkĩte. Tumeona kuna haja ya sisi zote tukuje pamoja, tuweze kushirikiana, tuweze kuendeleza hii culture ya watu wa Kamba kutoka level moja hadi level ingine. Zile vitu tulitumia za utamaduni, kuna zile hakuna mahali pengine duniani unaweza zipata. Kwa hivyo nasema tuziangalie ilikuwa inafanywa namna gani, tuangalie vile tutaongea juu yake, tuangalie vile tutazitengeneza ndio ifikie kiwango cha kimataifa na kupelekewa watu wengine. Kumana na kĩĩ, nĩmaweta ũkwati wa maũndũ maumanĩte na kĩthĩo nĩmekwaĩla kwĩsĩla kwongela maũndũ ma ũtalii vaa kaũntĩnĩ ya Makueni na Kenya kwa jumla. Opportunities haswa zipo kwa kutambua haya maarifa na kuleta sayansi na utaalamu wa biashara, business na teknolojia. Hiyo itatuwezesha kuongeza dhamana kwa haya maarifa yetu ya kale, na tutakuwa na nafasi ya kuja na bidhaa mbalimbali. Ĩseso yĩĩ ya syumwa ilĩ yatongoesw'a nĩ Doctor Evans Tarasha, ovisa mũnene wa maũndũ ma syĩthĩo kaũntĩnĩ ya Makueni Jocelyn Nzilani, na mũsũvĩa wa kĩthĩo kĩĩ kya Mũkamba Mũtukũ Mũindi. Mũtongoi TV kuma Emali kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, nzama ya maimamu na atavany'a ya Kenya, CIPK, nĩyenda silikalĩ ĩkalate kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũsyĩkĩa mbĩnĩ imama ila sietete ithokoo kaũndĩnĩ ya Tana River na kũvikĩĩa vau ikatia mainyiva andũ 18 mate na mathayũ na angĩ kauta me na maũũmĩsye. Isio ila ivikĩtwe nĩ ithokoo ii nĩ vamwe na Madogo, Areri, Sala, Saka, Mororo na Mbalambala ila syĩ sub-kaũndĩnĩ ya Bangale, isio sya Irimani, Osingo, Dukanotu, Chewele, Nanigi na Bura ila syĩ sub-kaũntĩnĩ ya Tana ya ĩũlũ, itongoew'e nĩ mũandĩki wa ngwatanĩo ii Sheikh Mohamed Khalifa, nĩmatũmie ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩnatiwe nĩ andũ moo ithokoonĩ na kũmendea ũvosyo wa mĩtũkĩ ala manakwatie maũũmĩsya maitũla mũtĩ ala manatumie andũ aa masya malĩ na indo syoo. Angelina Musee e na maũvoo. Nzama ĩĩ ĩtongoew'e nĩ mũandĩki mũvangĩthya, Sheikh Mohamed Khalifa, nĩmatũma ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩnaisye endwa moo nthĩnĩ wa ngusanĩsyo sya indo na malĩ isionĩ sya kaunti ya Tana River. Twaomba viongozi wote wa baraza la maimamu katika Tana River County, kuanzia Bura, kuanzia Hola, Garseni, Bangal na vijiji vingine vyote vile ambao kwamba vimewekwa kafyu, watumie fursa hii katika khutba za Juma na swala za kawaida kuhakikisha wameregesha watu pamoja, amani iweze kurudi katika kaunti ya Tana River. Maimamu na atavany'a isionĩ ila syĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo ii nĩmendeka mavikĩe kũtwaĩsya mboya nĩ kana mũuo ũvikĩe kũsyokea isionĩ isu. Viongozi wa dini twazungumzia hususan kwa leo wale ambao waliouana, kwa sababu wote ni Waislamu, na sisi Waislamu mwanzo mafunzo yetu ni Qurani, halafu ndio katiba. Na sisi kama national tuko tayari wakati wote, tukiona hili jambo serikali hawakuweza kulizuia na kuleta amani, basi sisi kama CPK National tuko tayari kwenda kusaidiana na CPK County Tana River ili amani ipatikaniwe na huu mradi uweze kuendelea na wanasiasa wasitie mkono wao. O na wĩ o vo, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũsesei nĩyendeka ĩvikĩe kũkasa kakanda, kũĩkĩĩthya kana ngusanĩsyo ii nĩsyavika mũthya, kũsiĩĩa wasyo wa mathayũ ma ene nthĩ na wanangĩko wa malĩ. Kwa hivyo tunaomba serikali atumie nguvu zake ambayo ilipewa na katiba. Hawa wote lazima wazombwe, hawa watu washikwe na wapelekwe kotini ili wananchi ambao wanaishi Tana River na sehemu nyingine waishi kwa amani. Sehemu nyingi ambayo inatokea vita, iwe Tana River, iwe North Eastern, iwe sehemu nyingine, wanaosababisha ni hawa hawa wanasiasa ambao walikuwa wanapaswa wao wahudumie watu wao. Kwa hivyo, tunaombea amani kwa ndugu zetu. Ĩngĩ nĩmaumanĩa vanene syĩko sya amwe ma ateti kũothothea ithokoo ii, vala maweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya kũete siasa kavindanĩ kala mathayũ ma ene nthĩ me mũisyonĩ. Vile vile, tunaomba serikali ambayo kwamba ndiyo yenye kulinda usalama. Hili si suala la siasa ambayo kwamba kunyamaziwa. Wasiangalie mtu kwa cheo chake cha siasa. Kila ambaye kwamba amehusika kumwaga damu ya hawa ndugu zetu walioko Tana River, kutoa katika majumba yao na kuharibia mifugo yao, serikali isione huruma. Wao hawa hawana huruma, wameweza kuua watu 18, wana huruma gani? Wa deal na wao kama wanavyo deal na wahalifu wengineo. Kila ambao kwamba amehusika kuchangia katika mauaji kama haya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kavindanĩ kaa ũteti ũmundĩtye na wa kũng'uthũlwa kwa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, amanyĩw'a ma college na imanyĩsyo sya ĩũlũ kuma kĩsionĩ kya Mount Kenya nĩmalikĩla ũteti ũũ na ũla wetete vyũ ũvĩ kĩĩmanĩ. Ala masomeaa kĩmanyĩsyonĩ kya Mount Kenya College and University nĩmendekethya Gachagua ang'uthũlwe kĩvĩlanĩ mayasya kana ekĩte maũndũ manini vyũ kwa ĩvinda ya myaka ĩlĩ mĩvĩtu. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa amanyĩw'a aa Kenya, Faris Jen, o nake nĩwakũlya President William Ruto aĩkĩĩthye nĩwasakũa mũnini wake kuma kĩĩmanĩ, aimũlilikany'a mawatho make amanenge mwanya wa mbee na kũnenga aamwaitũ myanya ya ũtongoi. Anne Mumbi wa Igũrũ akorwo arĩ deputy president wa Sisi kama youths wa kutoka ama comrades kutoka mlima, we see Rigathi Gachagua as a disappointment, as somebody who have been given a role, a test run for two good years, and he has been unable to achieve anything. Every day he will show up in the media on top of cars to just give excuses. We are so disappointed with him, na hatuyuko hapa kupiga kiongozi yeyote, like, kwa sababu unapopewa nafasi ya kuhudumia mwananchi alafu unashindwa kutekeleza wajibu wako na umepewa nafasi mwafaka, sisi kama wananchi hatuna lingine isipokuwa kuchagua mtu mwingine mwenye ako na huo uwezo. Let Anne Mumbi wa Iguru to be the next deputy president. And also, as I conclude, it's good that Mr. President to remember people from the mountain, because the thing that have been letting the people from the mountain to be ranked as the most poor people is because we have many cartels in the agriculture sector. If you go to those who have tea, those who have coffee, they have loans because, you know, they cannot be able to meet their daily needs because, you know, the cartels are really, really affecting them. So, to my point is, let Anne Mumbi Waiguru be the deputy president. After careful consideration, we have made a decision to support one Governor Anne Waiguru for the soon-to-be vacant deputy president seat. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu ma amanyĩw'a asu, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, na no ũseo tũkakunĩkĩla ngalĩkonĩ ya Facebook ũndũ andũ maneenete. Ve amwe mekwasya, o vanini ngũsoma ũndũ andũ maĩtye. Maĩtye kana ve mũndũ ũkwĩtwa Ambrose kuma Kitanga, Mua Hills, aĩtye kana MCA Kavyũ aneena nesa, Raila nĩ mũndũ ũte na mwelekeo nũndũ ekĩĩtwe ngusunĩ nĩ Mũsumbĩ William Ruto nĩ kenda athoosye kĩwanza kya ndeke kwĩ kambunĩ wa Adani. David Mutua aĩtye, Athi River should be cleaned and taken care of right from the source. Na ĩndĩ, aha, no amwe ma mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook. Enda kũtũtũmĩa woni waku, nĩtwĩthĩwa tũkĩũsoma twauma ũthũmũonĩ mũnini. Ũndũ vasongetwe na vasingĩlĩtw'e, no wĩkwatĩlĩĩle nesa, nũndũ waema kwĩlũlũmĩĩlya vaya tũmondonĩ na maliko, ndwema kwĩw'a mũndũ ũkũkaya. Oyu twĩ, kĩla mũndũ e na ũndũ wovee ngoonĩ kwa ĩvinda yĩasa, na akaa mwanya wa ũweta. Nĩ kwambatwa nĩ nthakame. Kĩla mũndũ ew'aa kĩthũi kyusĩe maũndũ ma ũweta. Angĩ makaema ũsiw'a, maneena me oka kana mũndũ akaua mbu. Ũkanengwa microphone oyu ũweta ũndũ mwaũ? Nĩ ĩsaa yaku ya kwatũka. Vaa woni wa kĩla mũndũ nĩ wĩanene, nũndũ ũndũ wonekaa wĩ mũnini kwa mũndũ ũmwe wĩanene na kĩĩma kwa mũndũ ũngĩ, na ũngĩ wonekaa wĩ mũnene ki nĩ ũndũ mũvũthũ mbee wa ũseki kwa mũndũ ũngĩ. Nĩ ĩsaa yaku ya kũneena ũteũvĩngĩĩswa nĩ mũndũ, ũvingũke ũndũ ũkwenda ũteũkĩa ĩũlũ wa maũndũ ala matũkonetye ta ene nthĩ, na hasa hasa maũndũ ma Ũkamba. Mbaĩ yũmbanĩa vaa nthĩnĩ wa Express ya Mũtongoi, ĩla ĩkwĩtwa People's Corner. Wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa mũtandao wa X kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya wĩoo. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũndũ ũla ũsakũaa yĩembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yĩembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea. Ethĩwa nĩwetae vaita, ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Ene nthĩ kuma Matũngũlũ ala matũmĩaa lelũ wa Ngũlũnĩ kũthi Kĩthuanĩ nĩmenda mũvĩa wa malelũ kaũndĩnĩ ya Masakũ ũthĩnĩkĩe kũseũvw'a kwa lelũ ũla meũteta ta wanangiwe nĩ mbua na ndwaaĩsa kũtũngĩĩwa. Ene nthĩ aa meweta kana ĩvindanĩ ya mbua ndambũka kĩsionĩ kĩĩ syĩthĩwa na thĩna mwingĩ, na mũno ala maendaa sivitalĩ wa Kĩthuanĩ meĩthĩwa na ĩvinda yũmũ ethĩwa lelũ ũũ ndwĩsa kũseũvw'a. Yu nĩmenda MCA wa kĩsio kĩu Raphael Nzaũlakĩ asukumĩĩe kwaĩlw'a kwa lelũ ũũ, no kana ndambũka ilũngale na ĩngĩ kũvĩndũa maũndũ maingĩ ala matonya kũtambaĩka kumana na mĩendele. Mũnini wa ngavana nĩwaisye lelũ kĩw'ũ kyathela vaa thĩianĩ. Lelũ ũsu wĩsethela yu wambonya kenda o lelũ ũkosovw'e. Nĩyĩkuĩte almost vakuvĩ myei ta ĩtatũ kana ĩna. Lelũ ũsu ũtaesa ũshughulikĩwa, na bado nĩ kĩw'ũ nĩkyanyaie, na kĩla kĩndũ kyonthe no mesĩlaa ovo, namo no meyoneaa o lelũ ũndũ ũilye. O na ithyĩ tĩkathi yu vuvu no mwone, andũ ma media tĩkathi vu no mwone lelũ ũndũ ũthũkĩte. Na lelũ nĩwoomie, lakini wĩthĩla andũ aingĩ yu, ithyĩ nithyĩ tĩthumasya, tĩkai tĩketa mũthanga na makasya, tĩkasovangya lelũ kũla kũthũku. Na MCA nĩwĩsĩlĩlaa, aendete o maũndũnĩ make o kanisanĩ vu ĩtheo Catholic, vau Makutano. Nĩwĩsĩlaa ũ lelũ nĩwonaa, ithyĩ tionaa ũsũngĩo. O na tamũkũlya, atwĩaa no kwĩka ata? No ũkũvanga, na ithyĩ tiaona ũsu. Nakwa nĩenda kwasya, Wavinya walika kĩvĩlanĩ nĩwatwathie maũndũ maingĩ. Ĩndĩ tũyaĩsĩ ũmona, no teteele tĩsĩ ũmona, na yu tũkĩte ũmina myaka ĩlĩ vate ũndũ ũkũnĩte. Tĩendaa ve kĩao kya Kĩthuanĩ kĩtũvingĩaa ũsĩ, o vau ũkwakĩte sivitalĩ ũkwasya ndawa itwawe. Ũsĩ ũsu wavinga ndwĩsĩlaa ngalĩ. Ala makuĩtwe ma ngalĩ isu makĩtaa ũkoma ngalĩ ĩno, maketela kĩu kĩthele kana meke ata, maĩe. Kwoou tĩkũlasya Wavinya, etha nũtonya, ũkotwĩkĩe kĩao kyu na ũiseũvya lelũ ũsu, nĩ kana wĩthĩe ndawa itwaĩtwe na customer itwaĩtwe na andũ ala awau, vai vandũ mũndũ kũthi. Yu lelũ witũ ũte mũthũku ng'a, na ngavana nĩtwaneenie nake live, Aũme mene. Na ũtwae mũthenya tena. Ĩndĩ, vai ũndũ waatwĩka, na ngavana myaka ĩlĩ nĩ nthelu. Na vai ũndũ twoona maendeeo mekũũmwa. Twĩ aũmĩu. Ngalĩ ya kwitũ, tũsangĩwe mũthokoi kũsangĩwa. Na makasya kũkua mũthanga. At least tũseũvye kalelũ kau. Ĩndĩ, nĩvaemelete. Ngavana, tũokolee. Ĩvika vau. Mũnini wake wookie kũkũ Ngũlũnĩ, aumĩte vaa Kĩsikĩonĩ, asya ĩ, twamũtwaa vaya lelũ ũũ wathi Makutano ũkaumĩle Mũkũkũ. Umĩlĩte Kĩthũanĩ ũkesĩla ĩla sivitalĩ Wavinya ũkũka ũvingũa. Wavinya asya, masya ĩ, sivitalĩ ĩsu yu makoka ũvingũa, lelũ ũsu waseũvw'a. Na ĩ sivitalĩ nĩthelile, no lelũ ndwaasambĩwa na ndwaasambĩwa nini kwĩta material. Mayaĩsa kwĩka kĩla ũndũ. Ona mota mbingĩ nĩsyanangĩkaa maaũ. Ũkethĩla ona lelũ ona customer ũkuĩte, wĩw'a kũkũ mbau iyũma. Lelũ nĩ mũthũku, na ngavana ũkamanya yuyu ũndũ walĩte kwĩka. Sivitalĩ ndwalĩte ũvingũa, yuyu walĩte wamba ũseũvya lelũ kenda ũkavingũa sivitalĩ. Ũkethĩla na ndawa syũkĩte, andũ maikethaa na ũito wa ndawa ivika kũya sivitalĩ. Kũatĩanĩa na kũtĩsw'a kwingĩ na ngusanĩsyo ila syendee ũkũsĩĩwa kĩthekanĩ kya Mwea Settlement Scheme sub-kauntinĩ ya Mbeere ya Ĩtheo, kauntinĩ ya Embu, kumana na ikundi yĩmwe ya andũ mekwasya kĩtheka kĩu ta kyoo, ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Embu vamwe na wa silikalĩ nene nĩwĩthĩiwe na ũmbano wa kũmina ngusanĩsyo isu na kũĩkĩĩthya mũuo nĩwatĩnĩka kĩsionĩ kĩu. Kĩĩ kĩũka ĩvinda ĩkuvĩ mbee wa nzama ya atumĩa ma ngome kuma mbaĩnĩ ya Mbeere kũvanga kũlika kya vinya kĩthekanĩ kĩu kya eka 44,000 mũthenyanĩ wa Wakana, matukũ 17 mwainĩ ũũ, mayasya kana kĩtheka kĩĩ nĩ kya ũtiĩwa. Ĩtambya yĩĩ yĩwetwa ta yĩetete wia mwingĩ kwĩ mbaĩ ila syũkonanw'a na kĩtheka kĩu. Amani, na tutaendelea na ku-preach peace, tukiongojea yale matokeo ya mazungumzo ambayo tutatoa kutoka kwa Interior Headquarters. Tunajua kwamba kuna temperatures, kuna watu wengine wanaona wamedhulumiwa, lakini tunaeleza ya kwamba security itadumishwa, particularly Makima. Watu wa Makima wasikuwe na wasiwasi, kwa sababu tumeongea na wale beneficiaries ambayo walikuwa na mpango ya kuenda huko na hakuna hofu yoyote. Hatuwezi tatua hili jambo na meeting moja, na hata hatuna ile capacity ya kutosha ya kusema tunaweza tatua jambo kama hilo, kwa sababu it's a legal process, it's also a serious security issue ambayo lazima sisi wenyewe tuwe very careful what decisions we are making. Kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba, number one, mambo yote ambayo ilikuwa imepangwa ya Thursday ya kuingia katika hiyo shamba, kwanza ikome kabisa. Na tumekubaliana pande zote mbili, kila mtu ashukishe pressure. Tumekubali kwamba hili jambo, kwa sababu ni jambo zito na litahitaji viongozi kuketi na kuongea, tupeleke hili jambo katika national government, in particular the Ministry of Interior, because it's a very serious security issue, na tungetaka hiyo ministry ishikilie, iweze kutupeleka towards a solution that works for everybody. Kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom ũmũnthĩ nĩwatangaasa kwambĩlĩĩlya ũthũkũmi wa mwanya kana app ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ kwa ya kwaĩlangya maũndũ ma ikundi. App ĩno ĩseũvĩtw'e kũete mũĩkĩĩo wa ũthũkũmi kana convenience kwĩ amemba ĩvindanĩ ya kwaĩlangya ũndũ sacco ii itwaĩaw'a kana itwaĩasya maũndũ ma kũthũkũmĩa amemba. Ĩasya kana app ĩno nĩ laisi kũtũmĩka na nĩkũtũmĩa ũthũkũmi wa sacco mbingĩ Kenya ithanthaa na kwaĩlya ũthũkũmi wa ikundi. So the My Sacco platform has created an omni Sacco platform where an individual can manage their relationships with multiple Saccos with one single pane of glass. This My Sacco app will be available on all the app stores. It will be available on M-Pesa application. it's also going to be available across multiple digital channels. In a few minutes, I'll ask my colleague Kennedy to come and show you just a brief snapshot of My Sacco app. But from a business standpoint, why does it matter for you? One, it allows for those of you who still don't have a digital presence, still don't have a digital footprint, to quickly be onboarded on a platform that allows you to be digitized quickly, both for transactions for your customer as well as back-end integration. Why else is it of interest or importance to you to be on such a platform? When you are part of an ecosystem where there are eyeballs, you heard me just tell you M-Pesa has how many subscribers? How many? 40 million. Would you not want to have a presence where 40 million eyeballs already are, as opposed to individually trying to figure out how? Nĩ saa 2 na ndatĩka 20 mũthya wa vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkwalyũka na maũvoo mbeange. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti na neethĩwa nake Teresia Mwende.